Cui sa se o rivarai a passâ il record de tor cu lis cjartis plui alte dal mont. Orpo fruts! Sêso voaltris? Oh, ce spac che o ai cjapât! Chest al è un lavôr di concentrazion, mighe di pôc. Concentrazion e precision. Cui sa trop timp che al è stât chel american che tal 2007 al à fat sù une tor cu lis cjartis di 131 plans par rivâ cuasi a 8 metris di altece. Jo o 'nt fasarai une alte 10 metris. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Concentrazion, Vigji. Sâstu ce che e je? E je la capacitât di mantignî la atenzion suntune ativitât. E jo vuê o soi campione di concentrazion. Cjale, ti fâs viodi te fotografie, se di no tu mi fasis colâ dut. Vele la mê tor di cjartis alte 10 plans. Joi! Cjale ce che mi à mandât mê cusine Bete. Mandi Daria, ti impensistu dal castel che o vin viodût cualchi an fa a Barcelone? Ah, chê li sì che e je une super tor di professioniscj. Maman, Bete. Ben po, sigûr che lôr a son professioniscj. No je mighe une robe di ridi montâ un sore di chel altri. A son agns e agns di esercitazions, di ecuilibri e si à di fidâsi di chei altris. Il castel al è propit une tor di personis che e à di vê almancul sîs plans. Joi! Une tradizion nassude tancj agns indaûr tai paîs catalans. Tai paîs catalans, là che e je ancje Barcelone, a fevelin catalan, une lenghe minoritarie tant che il furlan. Si fevele ancje in cualchi bande de France e de Italie. Sì, ancje inte citât di Alghero in Sardegne le fevelin, une lenghe simpri in moviment. Viodìn se o cognossês chescj personaçs catalans. Cjalait ca, fruts. Cheste e je la scuadre di balon dal Barcelone che e ven ancje clamade Barça. Pensait che inte sô storie e à vinçût un grum di copis tra campionâts spagnûi, copis UEFA, Champions Leagues e vie indenant. E cumò un tic di musiche. Lui, lu cognossêso? Al è Alvaro Soler, cjantant catalan che dilunc dal Istât nus fâs simpri balâ cun cualchi sô cjançon. Bete, e ancje vualtris fruts di cjase. Ce biel viaç che o vin fat ancje se o sin in cjase cui personaçs che a rivin dai paîs catalans e ancje cu la scuvierte di une tradizion une vore particolâr, tant il castel. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cualis che a son lis imagjins che a rapresentin lis dôs stagjons che si incuintrin tal mês di Jugn in 5 seconts. Sêso pronts? Alore vie! Lis imagjins che a rapresentavin lis dôs stagjons che si incuintrin tal mês di Jugn a jerin la seconde e la tierce, o ben la primevere, clamade ancje vierte, e l'Istât. Veviso induvinât? Brâfs! Ursule parussule, ce fâstu sun chê vît? O mangji pan e coculis. Mandi fruts! Ancje vualtris, cuant che si lavais lis mans, o disês cheste conte? Imparìnle ben cui nestris amîs Free e Ulli. Ursule parussule, ce fâstu sun chê vît? O mangji pan e coculis. Free e Ulli e lis besteatis. Lave dispès lis mans cun aghe e savon e par tant timp, almancul par 20 seconts. Intant che si lavìn, disìn sù cheste naine. Ursule parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ so barbe Crot, che al pesave sîs e vot. Al jevave la matine, al scovave la cusine, al piave il fogarut. Joi, ce brâf chel omenut! Puartiti simpri daûr i façolets di cjarte. Veju ca! Dopo che tu ju âs doprâts, butiju tes scovacis e laviti subit lis mans. Se no tu âs cun te i façolets di cjarte e ti ven di starnudâ o di tossi, fasilu dentri dal comedon. Cumò o varai di lavâmi ancje il comedon. Chestis regulis a coventin par protezinus nô e lis personis che o vin dongje. Ancje chest al è un mût par volêsi ben. O mandi un curisin a ducj i miei amîs. Induvine, induvinel. Doi amîs a zuin di scacs, ma nissun dai doi al vinç. Cemût isal pussibil? Sempliç, ducj i doi a zuin cun aversaris diferents. Ducj lu comprin par mangjâ, ma nissun lu mangje. Ce robe ise? Sempliç, il plat. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. passât e par stâ ben, fâs tant sport che ti conven, mof il cuarp in moviment, tu sarâs sigûr content. Al à flât il coridôr, resistence il zuiadôr, il ciclist tant san e sûr, al fâs corsis dapardut. Il sportîf i met ardôr intai sfuarçs cun tant sudôr, al è in forme il brâf sportîf, simpri legri lui al vîf. Il sportîf i met ardôr intai sfuarçs cun tant sudôr, al è in forme il brâf sportîf, simpri legri lui al vîf. Vigji, sêstu stât tu a fâmi colâ il gno cjistiel di cjartis? O savevi jo che tu sês il solit dispetôs. Ah, ma no sta preocupâti. O torni a fâlu. Sì. Cu la concentrazion e cu la atenzion e la precision o rivi a fâ dut. E cumò, fruts, jo e Vigji us saludìn in catalan. Adeu. Mandi fruts! Si svicinin lis vacancis e jo o vuei fâ un biel zîr ator pal Friûl. O soi daûr a preparâ la valîs. Mi judaiso par plasê? Benon, graciis. Alore, suemans pe splaze. Une borse. Une pipine par fâmi compagnie. Un pipinot. Libris di lei sot dal ombrenon. Un zûc in scjate par divertîmi. Un microfon. Cjalçuts. Ah, sì, un costum di bagn. Un altri zûc in scjate. E ancje l'ordenadôr, sì. Oh, ce emozion! O partìn par fâsi un biel zîr ator pal Friûl. Ce pensistu? Ma vevistu preparât za dut? Le vevistu nasade, no mo? Oh, ce biel! Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria. O ai non Maria Venere. Graciis pes bielis aventuris di Maman. Ancje lis mês mestris, mame e papà, si son divertûts un grum il vinars dopomisdì. Buinis vacancis a ti e a Vigji. Maman. Mandi Maria Venere, graciis, ancje jo mi soi tant divertide cun vualtris e o ai ancje za pensât a ce fâ chest Istât. Vignît cun me. Mandi amîs! Se o savessis ce spetacul di colôrs! Us saludìn di Bordan, il paîs des paveis. Mandi, mandi! Bussadonis de lagune di Grau, che le clamin ancje Isule dal Soreli. Cumò sì ve che o pues polsâ. Maman! Ce spetacul, fruts! Jo e Vigji o vin fat un zîr tal lât artificiâl di Barcis. Lis sôs aghis a son colôr vert smeraldin. Robis di no crodi, o vin fat ancje vele, surf e canoe. Venus cussì a Mortean, che al è il cjampanili plui alt di dute Italie, 113 metris. Oh, joi! Mandi, mandi! Ca o sin te splaze di Lignan. Oh, ce benon! Aiar cjalt, aghe e savalon. Une strente fuarte a ducj, fruts. Maman! Venus ca che o fasìn une cjaminade sore di une stele. Sì, fruts, ca o sin a Palme, la citât a forme di stele. Maman! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o savês cognossi tra cheste imagjin i trê ogjets che nus coventin cuant che e je une biele zornade di soreli. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! I trê ogjets che nus puedin coventâ intune biele zornade par parâsi dal soreli a son i ocjâi di soreli, un cjapielut e un ombrenon. Veviso induvinât? Brâfs! Pierut al fevele cuntun amì cognossût in splaze e i dîs: Sâstu che gno pari al rive a fermâ un camion dome cuntune man? E chel altri: Wow, orpo, fasial par câs il supereroi? No, al fâs il vigjil urban. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Se une domenie no savês ce fâ, jo us consei va pal Friûl, des monts ae marine, viodì se i boscs mi sint ne regjine. Finide la scuele, sigûr ducj lu san, ce biel al mâr, a Grau o a Lignan, là cui amîs, cul pari e la mari, a viodi la nêf de mont dal Lussari. Vigji, saludìn i nestris amîs di cjase. Mandi fruts, buinis vacancis, si viodìn dopo dal Istât. Ma cui isal? Cui isal a cheste ore? Ma... Regâl par Vigji di bande dai arlêfs de classe seconde de scuele primarie Turoldo di Tumieç. Oh, Mari Sante! Ce emozion, Vigji! Ce emozion, Vigji! Un regâl pal to complean! Ce spetacul, Vigji! Cjale, tu sês tu, cun Lumi, cun me e cui nestris amîs te barcje pronts par lâ in feriis. Gracionis ai arlêfs de classe seconde A de scuele primarie Turoldo di Tumieç, a Maria Venere e a ducj chei fruts che in cheste edizion nus àn fat disens bielonons. Graciis pardabon e buinis vacancis. Us vuei ben. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.